Биир улуу өйдөөх бөлүһүөк эппитинэн история диэн соҕотох наука баар. Ол наука айылҕаны үөрэтиинэн дьарыктанар, естественно-научно диэн, онно ботаника, биология, химия, физика курдук наукалар киирэллэр. Онтон иккис хайысханан бу историяны, уопсастыбаны үөрэтэр естественно-научно диэн ааттыыллар. Онно история, философия, социология курдук наукалар киирэллэр. Мин бэйэм оҕордохпиттан историк учталаҕалаах буоламмын историяны эргийэ үөрэммитим. Аҕабар кэлэн табаарыстара араас кэпсээннэрин, кэпсэтиилэрин истэр этим. Оннооҕор биллилээх фольклорист Афанасий Семенович Порядин аҕабар сылдьарын, кини рукопистарын аҕалан, холобура, Мэҥэҕэ 1929 сыллаахха сир түҥэтигэ диэн рукопиһын аҕалан биэрбитин ааҕарбын, көрөрбүн, уонна ол оҕонньору кыттаҕам кэпсэтэрин иҥин өйдүүбүн. Онон бала бу оскуоланы бүтэрэн баран бу Саха университетыгар киирбитим. Уонна оттон саха улахан бөдөҥ учуонайдарын лекцияларын барытын истибитим. Профессор Иван Михайлович Арманов, профессор Гаврил Георгиевич Макаров, профессордар Катылаев Михаил Михайлович, Егор Сидорович Сидоров курдук улахан учуонайдар лекцияларын истэн турабын. Холобура, Егор Сидорович Сидоров биир лекциятыгар бу сахалар олох түҥ былыр Байкал таһыгар кэлиэхтэрин иннинэ хара кидааннар судаарыстыбаларыгар олор сылдьыбыттар диэн биир этиини эппитин өйдөөн хаалбыппын өссө муодархаабытым. Онтон бу кэлин өйдөөн көрдөххө Байкал таһыгар курукааннар иннилэринэ ол хара кидааннарга киирэ сылдьыбыт курдуктар. Онтон дьэ бастакы курсовой үлэбин Дьуга Дьугарович Алексеев халайбыта, онтон дипломнай үлэбин Василий Николаевич Иванов профессор халайбыта, онтон диссерт үөрэнэр сылларбар Георгий Пурович Башарин профессор история кругугар үс сыл курдук куруһуок ыстаарастатынан үлэлээбитим. Онтон аспирантураны Педот Григорьевич Сопронов профессор халалтатынан барбытым. Онон чэ бу улахан саха историктарын, учуонайдарын өйдөрүн-санааларын, кинилэр лекцияларын истибит киһибин. Ол аспирантураҕа киирэрбэр, киирбит киирэрбэр Хөдүөт Киргиэлэйэбис эдэр киһи учуонай буолбат чэ хаһан эмэтэ учуонай буолуон диэн тиэмэбин тиэмэн наһаа үчүгэй диэн ылбыта саха иһигэр православный итэҕэл тарханыыта диэни онтон Хөдүөт Киргиэлэйэбис бастакы диссертациям бастакы главатын көрөн баран эн бу научнай дискуссияларга кыттыма эн диэн билигин бу диссертацияҕын көмүскэлиҥэ историк бэйэн ханаалаах историк буолбатаххын кэлин бу көмүскээн иҥиннээн бараҥҥын уопутуран бараҥҥын историк буоллум диэтэххинэ бу историктар дискуссияларыгар оспуордарыгар кыттыһыаххын сөп диэн этэн турар. Мин онно үрдээҕин махтанабын. Инньэ гынаммын бэйэм хайдах ханыырбынан, толкуйдуурбунан диссертациябын суруйан сүрбэһэтте ааспар көмүскээн турабын. Ол хаана куорат комсомолун иккис секретарь этим. Инньэ гынаммын ол кэннэ обкомолга агитация отделын хэвидище буоламмын устунан музейга директордии бараммын докторскай диссертация диэҥҥэ сыал-сорук туруорумматаҕым. Уонна мин хаана сүрдээх элбэх учуонайдар бааллар этэ. Георгий Павлович Башарин, Романов. Олор ол доктордары толкуйдаан көрдөххө, ханаам хоппот этэ диэхпин сөп. Туох да улуу дьоннор эрэ бу доктор буолаллар диэн саныыр этим. Онтон дьэ бу историяны дьон оҥороллор. Ол дьону бу сыаналыыр сүрдээх уустук. Сэбиэскэй кэмҥэ историческай наука, партийнай наука буолар этэ. Ону оттон идеология даҕаны сабыдыаллыыр этэ уонна үгүс архыыптар сабыылаахтар этэ. Онон бу билигин. архыыптар үгүстэрэ аһылыннылар уонна оттон олус оннук бу партийнай наука буолбатах, онон ким хайдах бэйэтэ саныырынан үөрэтэр буолла дии саныыбын. Онон оттон билигин бу кэнники кэмҥэ бу биһи бэйэбит сахалар историяларыгар арый атын сүүрээннэр иһин киирэн эрэллэр. История более ордук демократичнай буолла дии саныыбын. Онон бу билигин сорох дьону биһи саҥалыы сыаналыыбыт, саҥалыы үөрэтэрэбит. Онон бу мин бу толкуйдаан сааһыра баран олорон толкуйдаатахпына хаҥа толкуйдар киирэллэр, хаҥа сыанабыл үөскүүр. Уонна оттон билигин араастаан бу Хороҕор сорох дьону идеализациялааһын наһаа ойуулаан көрдөрүү баар. Онон мин бэйэм санаабын бу YouTube каналга туохтуур ханааланным, кэпсиир, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр. Уонна оттон бу музейга үйэ аҥаарыттан ордук кэмҥэ үлэлээтим. Онно араас дьону кытта алтыһан, араас материаллары үөрэтэн, кинигэ да бэлэмнээн, ыстатыйа да суруйан, ону дьэ бу бириэмэттэн бириэмэтигэр бу YouTube каналга кэпсиэхпит диэн буолар. Онно иһидьэ күндү истээччилэр бэйэҕит санааҕытын биллэриэтигит уонна тугу истиэхтин баҕараргытын иһин биллэргит буоллар, ону биһи учуоттуо этибит. Онтон дьэ бу бастакы икки биэриибин биир дойдулаахтарбар Гавриловтарга Кузьма Осипович Гавриловка Холбос Кууһумаҕа уонна кини дьиэ кэргэнигэр аныыр былааннаахпын. Ол кэнниттэн иккис биэриини бу Манньыаттаах уола Гаврил Васильевич Никифоровка тоҕо диэтэххэ бу икки биллэр дьиэ кэргэттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннара кинилэр кистэлэҥнэрэ элбэх. Онно холобура эттэххэ, Манньыаттаах уолун Гаврил Васильевич улахан уола Василий Гаврилович Никифоров Тобольскайга Алҕаска мэник будьаа түбэһэн өлөн турар. Кини кэргэнин Кауль Юлия Федоровнаны Кузьма Васильевич Гаврилов кэргэн ылан турар. Онтон бу ол мэник бу өлбүт Гаврил Васильевич улахан уолуттан төрөөбүт Сергей Никифоров оҕотун оҕотун бу Кузьма Васильевич Гаврилов бииргэ төрөөбүт быраата Гаврил Васильевич Лукин бэйэтин аттыгар суруйтаран иитэн турар. Ону ити дьиэ кэргэн кистэлэҥнэрин иһин мин ча иһин балачча билэбин. Онуттан кэлэр биэриилбэр кэпсиэм дии саныыбын. Оннуттан бу биири этиэхпин баҕарабын, билигин араас номохтор, араас кэпсээннэр элбээтилэр. Онуттан киһи бэйэтэ толкуйдаан, анализтаан көрөн сөп. Холобура, Токийскай Олимпиада 1964 сылга буолбутун кэнниттэн сүрдээх киэҥник дьэ бу манньыаттаах уола кэлэн сахалары көрсүбүт уонна маҕаһыынын туһунан ыйыталаспыт уонна улаханнык сайдыбатах эбиккит диэбит диэн аньыйдуот аҥаардаах кэпсээн сүрдээх киэҥник тэнийбитэ. Ону мин эмиэ бэйэм урут истэ истэр туоһулаһар этим. Онтон билигин дьэ бу толкуйдаан, суоттаан көрдөххө, бу Манньыаттаах уола 1845 сыллаахха төрөөбүт киһи, онтон Токийскай Олимпиада 1964 сылга буолбут, буолбута. Оччо суоттаан таһаардахха, сүүс сүүрбэччэлээх оҕонньор кэлэ сылдьыбыт курдук, ону киһи оччо итэҕэйбэт. Ол туһунан ча аныгыскы биэриилэрбэр кэпсиэм.